Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni minggu tas sadarion, ima minggu pas 10 dung Trinitatis. Nomor 8 hasi tulus sadaun ni debata. Doho topik debata mangalehos sagu-sagu hanguluan tu bangsona. Tapuka mamasuk marede mahita sebuka di nomor 15 ayat sada sahatro di tolu. Goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Aina mangulu dohatani debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manurusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pedohot utok, jala panguhum doi di parohaon, dohot di pikiran ni roha, haleluya. Haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohanat sumurung, sa ito gihom mahami tu anakmu, asaibana na punahami, lehum madihami hapor seaw na sitong, asa holak ko sabing haposan nami, unang loas surya marhapos satu akan na dihasyanganon, ay holak ko do haposan dohot haporusan, say asi maroham, patuduho tuhami dalan tuha tuaon, asa jupa kami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Mari dehita. Pati ni debata di mingguan imasian Matius onom mamuk ayat 25. Alan ido bahen nahudot tuhamuna. Una kolsoho kamu hosamuna sumarihot si panganon. Manang daging muna pasari-sari pada biton. Idau marga hosa sia si panganon. Idau mangat daging sia pada biton. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami mangulahon nahubar tu patikmi. Amen. Mare dehita sia buket de nomor 626 maisa da doho 2. Tato poti madosa tadi adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Idada mengasahon hati goran nami na mengasahon asini roham na godang ido. Saya si maroham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhuna. Saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin.
Tabekima baga-baga taringon tu hasesani dosata. Ay dangadong ibarni ay saluhu do pardosa jala hurangan marado pon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor binahani basa-basa mahitesian asin rohana. Hinorohon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredehita sebagai de nomor 114 ayat 2. Epistel di Minggu Sadarion, imana nenek sian Yohanes onom, memuka sian ayat 24 1 ayat 35, tajahama marsika soreng. Asadung di ida natoropi, nasodisi Yesus nang akasisian nape, di mongoti mamuse akaparau, jadi roh tuhuta Kapernaum mengalului Yesus. Dungini na Yesus mama ngalusina sida. Tutu si tutudo na hudokot tu hamu. Dilului hamu peau. Idada ala naung dapok rohamu na tadai. Tung ala nina bosurido hamu na mangar roti i. Dungini na nasida mamado ibana. Dia mabaheno nami asa huula hami aka ula ni rohani debata. Dungini na nasida ma. Asa dia matada baheno musi idaon nami. Asa tung porsea hami diho. Aha diulaho. Dunginin na Yesus mamandok na sida. Si tutudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangalehot tuhamu roti na siap banua gijang. Da mangido mangaleho di hamu roti na tutu na siap banua gijang. Gabe didok na sida ma. Saitong maleo tuhami ale Tuhan roti si songoni. Imasahana maretua doakan atau mengiu kata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sebuke de nomor 210 ayat sada dohot 2. Oh,
dakon maha porseau tai songon nahina tidakon idongata saha porseau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabeat sia todi perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban wato rudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala dong sada huria na badia huria hato panala Kristen akana badia doh dihasesan ni dosa doh dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni hala akana umate doh dihanguluan na sora sudah amin. Tabagima edesya pungan lansia di uduti maanon dohot ama agape.
Tikting namasa diuriata di Minggon tanggal 4 Agustus 2024. Naparjolo ruas natabba tajalo doga beruas niuriata Ima Amelia Gracia Manuela Boru Pasaribu Namar Baju tanggungan ni keluarga Inang Sintua R. Siregar Boru Tagalung maringanan di Jalan Haji Bain RT Tolu RW Onom nomor 22 lapangan tembak Manang Wik Onom 2 Nanaeng Marbagas Naparjolo Tikting Paduaon Maeng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Ma Rikson Manulang Anakni Amang Maktar Manulang Tubuni Inang Samiati Boru Luban Gao ruas ni AKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Suralaya, RT Tolu, RW 4, Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung. Dohot Oroana, Astina Boru Siombing, Boru ni Amang Salim Siombing, Tubu ni Inang Rumiana, Boru Sibagariang. Ruas ni AKBP Cibubur, Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Nurul Yakin nomor 14 RT 14 RW Walu Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wiksia Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul siawib Napaduaon Titing Paduaon Naing Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Ma Rainaldo Sirait Anak ni Amang Ramli Sirait Tubu Dinginang Marsita Boru Panjaitan Ruas ni AKBP Depok Sada Resort Depok Distrik 20 Walu Deboskap Sian Huta Jalan Pelamboyan nomor 10A Cagar Alam Pancoran Mas Kota Depok Dohot Oroana Kiki Astria Boru Purba Boru ni Amang Robert Purba Tubu di Inang Rosna Boru Lubis Ruas ni AKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Serut RT Sia RW 4 nomor 40 Walu Pondok Ranggon Manang Wik 2 Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Depok Sada, Resort Depok, masuk pukul siawib. Tolu, Pertengahan Wik, hari Selasa tanggal 6 Agustus 2024, Patupaon Niuriado Pertengahan Wik Sada saat Wik 12 di Gereja Dohot Live Streaming, masuk pukul 10 siawib. Namanjabui Ima Ruis Ruas Wik 10 Sada. Opat Dewan Koinonia Naparjolo Remaja dot Naposo Bulung Domu tu Parayon Remaja dot Naposo Bulung Nihuriatta hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 Patupaon Nasida do Perlombaan Pokal Duet
na diodohotan ni akka anakon nota remaja dohot na poso bulung sian wiksada saat wik 12. Maringanan di gereja dimulai pukul 10.06 WIB. Na paduaon kebaktian Padang Ina Hana mamuka hari Sabtu saat hari Minggu tanggal 3 saat tanggal 4 Agustus 2024 nungabohat penguan Ina Hana patupahon kebaktian Padang Tulapkung na diuluan ni pendeta Ririn Meyer Lina Guru Sinurat STH. 5. Dewan Diakonia na Parjolo Seksi Sosial taboan ma ditangyapta akka ruas ni huria na di bagasan parsaiton somon naung tarsura di tiktikta paduaon seksi pendidikan sadarion Minggu tanggal 4 Agustus 2024 di parmingguan pukul 10 WIB patupuane Huria Marite Seksi Pendidikan do pasahaton penghargaan tu sude anak kota na masuk tu perguruan tinggi negeri dohot na juara sada 2 dohot tolu tingkat SD SMP dohot SLTH dung sidung papungu pelean paduaon onom parguru malua tahun ajaran 2024-2025 mamuka Minggu tanggal 21 Juli 2024 saat tanggal 10 Agustus 2024 dimulai muse penerimaan parguru malua tahun ajaran 2024-2025 laos dibuat ma fotokopi surat tardidi do surat pengantar sian situa wik jala di pasahat tu sekretaris Huria. 7. Tupak tu haporluan operasional Huria. Hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 patupaon ni Huria do papungu tupak baen tu haporluan operasional Huria siganuk bulan di bagasan amplop. Tapa saat ma sian lasni roha songon parbue ni apor seota. Walu padididion nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Sada 2024 di parmingguan pukul 10 WIB patupaondo padidion nabadia tu aka poso-poso ianakon ni ruas ni huriatta marguru natoras di hari Jumat tanggal sia Agustus 2024 maringanan di konsistori masuk pukul 10.06 WIB laos di Boanma surat pengantar sian situana B sia panitia tahun Okumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun AKBP Cibubur 45 tahun 2024 hari Rabu tanggal 7 Agustus 2024 patupaondo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawit maringanan di konsistori laus tiktingon ma nagabe undangan tusude koordinator asareta mandoti rapoti 2 akka goar naung pasaton donasi spontanitas panitia tahun Okumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun AKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon hari ulang tahun AKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun Okumene inklusif boima tajaha di tiktikta 10 boa-boa Obbar tu program kerja ni Huria tahun 2024 mari tetik tingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa kapasaat bema pelean tahun tu Huria manang tu situal wiknabe nomor rekening Bank BCA onom 2 walu kosong siapi tu opat-opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur
goar ni ruas naung pasaton pelean tahun periode Januari saat tanggal 4 Agustus 2024 boi mata jaha di tikting doho di mading gereja. Songonima tikting di mikuta sadarion aka tikting namangiut boi mata jaha na tersurat di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tabegi makor sian uik tolu diuduti manon dohot uik opat.
Marade mahita sian buka de nomor 783 ayat sada dohot udukna laos tapapung ma pele atas sada a dohot sada b. Tuhan sito pasaluhur hodon amor muliai dan datar asa
Dame ni debata na suburuk siya sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk janita sipa husor-husoron ni rohata. Di minggu tasadarion, minggu pasapuluhon, duk trinitatis, imana tersurat di buku 2 Musa 10, mamuka maisian ayat 2, sahatu ayat 8. 2 Musa 10, ayat 2 sahatu walu tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Jadi marmungu-mungu masadok luhutan nihala Israel. Dopak si Musa dopak siaron di halongonani. Di dokala Israel matunasida. Tuksoma tehami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir, dinahudul hami dilabukudon akan marisi juhud dinabosur hami mangas sagu-sagu ai ditogihok kamu hami ruar tuhalongonanon lao mamunu sadok luhutanon aturaparon. Dungini na Jehovah matusi Musa, idama parokku matuhamu udan sagu-sagu siap banwagijang asaruar bangsoi jala di papungu saya sadarinai asa hujuni nasida manak turuton nasida patiki manangdang alai juppa paono marihon paulion nasida ma nabinoan nasidai gabe siloppi mai martibakon napi napungu nasida siapari dungi didoksi Musa dohot siarom matusude hala Israel bodariomma botomuna Jehovah paruar hokamu siatano Mesir sogot manogot idaw munama hasa ngapon ni Jehovah ainunga di begeibana parungutunguto muna dopak Jehovah ai tungi semahami polau baitung marmungut tamu dopak kami aku mi didoksi musama molo dilihat Jehovah juhu pangano muna bodarion jala butonga mga sagu-sagu bogo manogo nai ala naong dibege Jehovah par mungutom muna namar mungutihamu dopa ibana ay tungi sema anggo hami pola dada dopak hami hamu mar mungut dopak Jehovah do ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion turpuk jamitat tasadarion manaringoti taringot tu sejarah perjalanan ni bangsa Israel siap parhatobana Mesir lao borhat tutano kanan jala songon nataboto najolo heado bangsa Israel bangsa na pinili ni debata gabe bangsa na jala anak nga di parhatoban 430 tahun leleng nga di Mesir sa leleng na 430 tahun ni nunga tukacitan nunga tunga palalo jadi hilala bangsa Israel alay alanya si dohot tolongi rohani debata mida bangsona na pinili nai gabi anak nga
di paharuar debata nasida siap parhatobana Mesir. Hamua kadongan di turpuk tahun nunga 45 hari bangsa Israel nau keluar siap parhatobana Mesir. Nunga 45 hari bangsa Israel nau mardalapat siap parhatobana Mesir lau menuju tanah Kanan. Saleleng na 40 hari nunga sahat nasida goara di parhorsihan sin. Di nasahat nasida di parhorsihan sin diuji debata bangsa Israel. Memang somal lo debata menguji hita jolma. Alaya diuji debata pehita dang nama bolokon dang na pamate hosaka mi debata. Adong nani igil. Adong nani harapon itu hatta siak kita marhite ujiani. Diturpuho diuji debata bangsa Israel. Aha ujian di baik debata tunasida. Nungau 45 hari bangsa Israel namar dalapat siap parhatobana Mesiri. Totudo molo tungadok pihak kaperdekalan akasipanganon dibuat nasida hias siap Mesir nungatikina sudah. Pinomat nunga martipis si panganon na binoan nasida. Alani dangadong be si panganon nasida. Imana parjolo ujian na pinasahat di dewata. Napaduahon ala nunga sahat nasida di parhorsihasin. Parhorsihansin imatano tandus. Dangadok tuwa giaha di 2 ton. Dangadok parbueni hau naboy panganon nasida. Dangadong batang aek nagadenganan mabua aek sinumon nasida. Ay dolo batu jala di parhorsihan do parhorsihan sinon. Di boto debatado naswadong besi panganon nasida. Di boto debatado naswadong besi numon nasida. Alay di loas debata masa na masai ala adong naniuji ni debata. Suku-sukun aha huroa nanaing ujion ni debata tu bangsa Israel. Parjolo naing idaon ni debata. Songo dia do pos ni rohani bangsa Israelon. Tu debata nama kaulongi nasidai. Napaduahon songo dia do bangsa Israelon. Iboto do mangido, iboto do mangelek, majalo si pangano siya debata. Ido nani paimani tuhata ubay di pamasa Tuhan ujiat tu bangsa Israeli diharapot tuhata hianyan iko pos marohan Israel tu debata iko ready mana sila mangelet mangido si pangano siya nadupan ni debata alay balik sa gabi marungutungu do bangsa Israelon lapatan na dangolo na sida mangelik mangido tuadopan ni debata gabi marungutungut do bangsa Israel ungutungut ima patuduhon ketidakpercayaan na sida tu debata ungutungut ima patuduhon ketidakpedulian na sida tu debata ungutungut ima patuduhon pemberontakan ni rohana sida tuadopan ni debata dang radena sida elek mangido tuado pani debata hapeido nani ida nani igil nani ujini debata ubay di patu pa debata sudia kana masai hamuna kadongan songo bangsa Israeli do hita di boto Tuhanido sude na masa dinggoluta manang na marsahit titanwang di berek Tuhanido manang na pogosi tanwang di boto Tuhanido manang na swadok si panganot ta sonari di berek Tuhanido jala di loas Tuhanido masa na masay tutuy ya masa pei dang nama polok ko saka mi tuhata alay adong nanigil adong na pinaiman ni debata siap kita olodo hita marpos ni rohatiba boha olodo hitaon mangido di bagasan elehelek tuadopan ni debata molo bangsa Israel dang ditadana sida balganya sida hotolong rohani debata balik sa marungutungu nasida patuduhon sogo ni rohana sida tuadopan ni debata
unang masongon ni hita idona parjulu nanang dohonon ni turpuhot tu hita iboto Tuhaniro manang nasubo hita merdala di boto Tuhaniro manang nahatcit tatta si majojakta di boto Tuhaniro manang nasuadok pehepekta sonabi di jamu di boto Tuhaniro tui seleanon anggo suadong na mangido tarpai maima do Tuhani songod dia hita mangido tibana dakolam mangido Tuhan alai diberek Tuhanido porsiero hita tibana manangdang ido ben namasay dak na pamate hosaka mitu hata sudero namasa di ngolutaw di boto Tuhani jala adong sakap naulinadengkan sakap mi debata marhiti akan namasay nakpesipata sa songon na suhar di rohata sakap naulinadengkan do sakap mi debata marungutungu bangso Israel gaur bangso Israel dang di boto nasida mangido mangelik tuadopan di debata ujungnya turpuk tau madok dilihat debata tunasida udan sagu-sagu alai di ayat opak didok nakin asa hujuni nasida molo dilihat debata pihak sagu-sagu itu nasida dang nanajir debata mamereng bangsa Israel ia dilihat debata pe sagu-sagu si panganon itu bangsa Israel dang nasoholong rohani debata tu bangsa Israel alai didok asa hujuni nasida lapatana tonggo ujia siat debata molo hule abuaro alanya kamanginang sude ngolutaon ujian siat debata manang nalas pero hatan waeng ujian siat debata manang namarsa marukil pehitan waeng ujian siat debata manang nalas pero hata ujian siat debata manang namarukil pogos hacita kita ujian siat debata bohado hita di hapogosotai bohado hita di hahacitotai ati nagabe mamurai do hita ati nagabe tatudal hodo Tuhani ujian siat Tuhani manang nama mora pehita manang nagodak pelas ni rohata godak kepekta ujian siat debata bohado hita di las ni rohatai ati nagabe gijang gorohata samora mora jonggi portibion boido marpogos di bagasa sajong bainon itu hata alani sude do hape ujian ngolutaon molo seha pehita ujian siat debata molo marsahi pehita ujian siat debata bohado hita marhiti akan masa di ngolutai ido ujian ni debata tu bangsa Israel diuji debata nasida songo dia pos ni rohana nasida tu adopan ni debata songo dia nasida mangelek pasahaton elehelek pangiduan nasida tu adopan ni debata alai gagal bangsa Israel dang olo nasida mangelek di bagasan kerendahan tu adopan ni debata balik sa gabe say marungutungu nasida sogodo rohani debata mamerek kalak na marungutungut molo hudo akamanginak suguro hani debata mamerek kalak na marungutungut basa sudima hitau padauhon ungutungut siang ngoluta molo say marungutungut dope hita kamangin babukti nadak butul-butul lope porsia hita tu debata halak na say marungutungut dingoluna ima jolma naso butul-butul porsia tu debata sugodo rohani debata mamerek kalak parungutungut molo itoba adong go istilah butul lo parungutung tonina yakin daw nga Jakarta dang merai te palagi ruas ni hakabi pici bubur datung au parungutung behitaon itu beri najulu ipe najulu sonari dangong becol ma marungutung itu ba najulu dei apalagi di hita di Jakarta dang adong behitau parungutung sugo do rohani debata mamere kalak na marungutung molo holan na marungutung kita sugo do rohani debata mamere kita alania kamanginang unang mamarungutungut kita bulus tapasaha ilihilik pangiduat katuadopan ni dewa iboto Tuhaniro na pogosita iboto Tuhaniro na sarong mobilta iboto Tuhaniro na marsahit kita alay tarpay may matuhani songo dia do pos ni rohana tuau songo dia do cara na mangido tuau porsiado ibana loja na itu hataya kamanginang torus tu hatai tarpai maima hokita mangido pangurupio sianiban alanya kamanginang ala ujian dongolu taon ala tarpai maima Tuhani mamerek kita alani bulus mahita pasahaton mangapehon
Elehelik pangiduata hola tuado panide bata. Na padua hona kamanginang tongo di perdalaman manuai kita songo bangsa Israeli. Danga pala nasahat do pehita tutujuan ni ngoluta. Tahatidak kodo saliling ngoluta di haseanganon. Dilihat Tuhan iro kasih pangano para dito dihita. Dilihat Tuhan iro aka pasu-pasu silas ni roha dihita. Alani diuji debata bangsa Israeli. Dilihat naka pasu-pasu. Dilihat naka udan sagu-sagu. Alai didok asa hujuni nasida. Na manguji do debata molo dilihat debata ka sagu-sagu itu nasida. Na manguji hita ro debata molo dilihat debata aka pasu-pasu na godang itu hita. Dilihat kahipason gajang nyumut tu hita. Alani iko sidok mauliate mahita tu debata. Boy pehita sehat, boy pehita mamora, boy pehita boy mangalak katu bagas joron. Sudah hola pasu-pasu di debata. Dangalani gogotai, dangalani malota, dangalani moratau ben nabuy hita sehat-sehat tunuaeng. Hola nalani asido tolong rohani debata. Alani tarpai mai maro Tuhani. Dihata mauliate sa kita ganuk tahamuliate hon aka pasu-pasu na pinasa ni debata halak na botul-botul manada ka pasu-pasu na pinasaha ni debata dingoluna patut ikos sidok mauliate doho sa balikna jolma na mau jolma na solo madok mauliate tu debata ima jolma na so parduli dia ka pasu-pasu na pinasaha ni debata ima jolma na so manada balgani asido tolongi rohani debata na alanya kamanginang ujian dongolu tahun tadok mamauliate sudina dihitaon hola pasu-pasu di debataro. Secara khusus kepada anak-anak kami yang duduk di bangku kuliah, bangku sekolah, hari ini gereja HKBP sangat berbahagia karena anak-anak kami mendapat juara di sekolah. Hari ini gereja HKBP ingin memberikan hadiah buat anak-anak kami dengan harapan supaya hari-hari yang akan datang semakin ditingkatkan cara belajarnya, pengetahuannya, supaya tetap kita berbahagia memuji memuliakan nama Tuhan. Karena itu gereja HKBP Cibubur sangat senang karena anak-anak kami mendapat juara-juara di sekolah. Karena itu marilah kita memohon kepada Tuhan, semoga Tuhan tetap memberkati, memberikan berkat kepada kita, terutama kepada anak-anak kami, semakin meningkatkan kejuaraan untuk hari-hari yang akan datang. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang mauliate Tuhan. Nunga dipakulingi ho kami Tuhan marhiti hatam da badiai. Asi marohap Tuhan suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagadi gogo tuko sulu-sulu di hami. Lau manguruti ngul-ngul nami tu akatikinan engro. Nak tu akatikinan engro pe Tuhan. Tok tong kope sihol rohanami. Tok tong matuha saya pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagadi hadda ngabatabat di ngulu nami. Asa nang manibil hami siya dalam munasitongi. Ale tu hade batama nami namar habangsa di Banua Gijang. Di minggu nami sadari Tuhan kuwa kami tu adopamu. Akka pardalanan ninggolu nami dohok keluarga nami. Asirohap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada wabatabat, pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akka pasu-pasu, akka silas ni roha di hami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nanga kayanakon. Na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nami manang di debi na sida maringanan na daw manang na jonok siya kami ramoti na sida saluna molo di bagasa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham ramoti na sida labor hado laumulak sa parsikolana buka rohado ho pikiran ya kaya nakon nami asatakas jatuh sinasida akapar sajarana pinasaha ni guruna asadong muselaba na sida na mga lulu makalujaho parbinotoani molo na mga luli karejo akayana kon nami Tuhan asiroham say patongo matuhan akapar karejoan na hobartu nasida di asanggia doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho molo naong dapok karejo tabay silas ni rohay asanggia marhiti siya ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong atok sahat tutangam madang dotor dinami dongani ramoti hami Tuhan dia kaulaw nami asanggia marhiti kaulaw nami Tuhan saha pasu-pasu mi tonga-tonga ni keluarga nami. Dongani hami Tuhan mian maringana di tonga-tonga ni akabagas nami.
Baik nak kabagas nami Tuhan bagas silas ni roh hadihan. Lumobi mamuji pasanga pokok. Alani Tuhan. Joloani hami dia kadalan anak sidalan nami. Joloani hami dia kaulau anak silau nami. Joloani hami dia kapikiran anak si pikiran nami. Unang loasami Tuhan mangalak kasomar donga dohoto. Dongani hami Tuhan. Asa tiur ngolu-ngolu nami. Surak songoni ma Tuhan. Dinahutangi hok kami. Ditikting. Warta di tonga-tonga ni huriam. Gudang nanak si pasahaton nami tu adopamu. Tarlubi mai Tuhan. Di pasu-pasum di tonga-tonga ni huriaon. Di namartabata baruas ni huriam. Tarlubi ma Tuhan di Siamelia, Gracia, Manuela, Boru Pasaribu. Na masuk gabi ruas nataba di tonga-tonga ni huriam. Asirohap Tuhan. Palas rohani huriam. Marsaur dohot ibana Tuhan asanggiat pakatikin anang ro tok sadahami marlas ni roha mamuji pasanga guar muda badiai tabay na nga kapasu-pasu silas ni roha di bana asanggiat marhitesian ni Tuhan lam ditadda ibana balganyasi dohot tolong suak songoni ma Tuhan diana dohot boru ni huria dinamar sakap naing mamuka pardonga saripeo tuak karina naing ro tarlubi ma Tuhan disirikson manulang doho orwana hastina boru si hobbing suak songoni nang di si Rainaldo Sirait doho orwana Kiki Astria boru purba asirohat Tuhan sai pasu-pasu manasida sada keluarga si Pujion si Hutonon si Tiruoni di tonga-tonga di huriap takarina nangro pakke ma Tuhan huriam namek meti parhiptiamu mangapeho pasu-pasu nasiakoi tu anak dohok boru ni huriam asa gade ripe na tarpasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatikin anang ro nak tu akatikin anang ro tabaya kasilas ni roha di nasida asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nanga karagam miulaon nanak si hubasan di huriam tarlubi Tuhan di bagasan nasa minggon aka kegiatan huria ima pertanyaan week, sermon lansia, pertanyaan SPH, pertanyaan remaja naposo, latihan kor, dohot akar rapo panitia, na naik patu paun di huriam di bagasa saminggon, asirohat Tuhan, saya patulus masudia kaulaun di huriami, padawa kaulaun di sibolis molo tungalong nanang manggugay huriam, asanggia sonak seharibu-ribu akami. Marlas ni roha mamuji pasanga guar mula badiyay. Suak songoni ma Tuhan. Nang dipunguan inahan na ni huriam hakabi picibubur. Natongon waing di pardalanan. Madapot to donga saha porsyaon nami. Di huriam hakabi pelampung. Asiroha Tuhan. Dongani nasida di pardalanan. Padawa bataba padaw parmaran. Palas roha nasida sa liling di Lampung. Marsaur dohot akadongan nami saha porsyaon tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida nang dinamarsaka mulat nasida Tuhan tangan munabadiyai matong nama nangan nasida asa dibagasakai pason saha tuluak nanion pajupang dohot aka keluarga suak songoni ma Tuhan dia kasaka rencana di huriam tarlobi akapungan kor di bagasan minggon dinanaing marborhat madapoton akadongan nami saha porsyaon tuaka inganan nasing lumobi ma Tuhan ina maranata namar sakap ari Kamis naing borhat tupulo samosir takas susah dari hami Tuhan gok mara si boluson nasida di perdalanan alani gomos suape hokami tu tangamu nadadiyai asirohat Tuhan ramo tidongani nasida di perdalanan pada wakabata parau permaran asa dibagasakai pason nasida Tuhan sahat tuingana si tujuan nasida di samosir nang di samosir pedongani nasida Tuhan lian gogo di nasida asa margogo nasida Tuhan mangulau-ulau nasida hobar tulomani roham nang dinamula muse nasida tangan muda badiyai ma Tuhan madongani nasida asa dibagasakai pason sahat tuluak nanyon pajupang di tonga-tonga ni huriam tarlubi di tonga-tonga ni keluarga nasida suak songoni ma Tuhan nang punguan kor ama partukuan hakabi pecibur namar sakap tuari minggu na nang ro nang borhak madapot dengan nami saha porsyaon tu hakabi peke bayoran
asirohat Tuhan dongani ramoti nasida toktong matuhat tangan muda badiai nama nogunogu nama nangan perdalan nasida asa tiur dalan nasida lasroha nasida nang mamuji pasanga poko suak songoni Tuhan sakap rencana ni huriam dinarapa minuang marminggu di bagasati kio dohot akayana komu na pinalumehaw mo di tonga-tonga niya ka keluarga nami akana hudul di bangku kuliah dohok bangku sekolah tarlubi Tuhan akana juara-juara marsaka puriam hakabipe cibubur naing pasahatos silas ni rohana sida alani Tuhan mangido hami pasu-pasu huriam hakabipe cibuburon asang dia tu akatikin naing ro toktong manikiri akasilas ni roha tarlubi dia kayana komu na tongo di bagas parsikolado pe pasu-pasu matuhan acara nami sadarion asa mardala doho dengan ho Bartolomeo ni roham suak songoni matuhan di minggu nami sadarion macai torop dongan nami ruas ni huriam namar ningot dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu doho ulang tahun pardonga saripion nasida takas dohu sadari hami tu hatuk pasu-pasu bo ulang tahun ni alani mangido do pe hami tu akatik kinanangro lam tabay matuhan akagajang umur tabay akapasu-pasu silas ni roha di sude hami ruas ni huriam hakabe peci buburon asa toktong merlas ni roha hami Tuhan mamuji pasanga guar mundabadiai alai Tuhan laos singotami do mabuan akadongan nami ruas ni huriam macai torok nang ruas ni huriam na di bagasa parsahito sahat tunuaing alani huwa kami nasida tu adopam tarlubi ma Tuhan di anak kon ni huriam si Dionasius si Galingging si anwe dua natongon nuengok name di rumah sakit Polri di nanami inak pangaribu boru purba si anwe opat natongon nuengok name di rumah sakit Medika Bekasi nang dinanami inang desi litonga boru pangaribuan natongon nuengok name sian weksia natongon nuengok name di rumah sakit Angkatan Darat nang dinanami inak sihite boru sinaga sian weksia natongon nuengok name di rumah sakit Ciracas nang dinanami inak pakaha boru manurung wek 10 natongon nuengok name di rumah sakit Pasar Rebo nang diamanami amang Jesi naga wek 10 sada natongon waik pemuli hadi tonga-tonga ni bagasna asiro hatuha di sudia kadongan nami namar sahiti nungatu kacita na kadongan nami nungalo janasida na mga luluy hamalumoni alan itu hamanga lopitanga kami di minggu nami sadarion maboa na kadongan nami namar sahiti tu adopam asiro Tuhan masih holope hami leano mo kahamalumon leano mo kagajang umur dia kadongan nami namar sahiti asanggia tu akatikin nanengro boy hami Tuhan rak marlas ni roha mamuji pasanga guar mundabadiai alani tu hasurduk kotanga mundabadiai nagok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat jalatari parhamalumon nasako itu nasida pasu-pasu akaubat na pinangan nasida pasu-pasu tangan ni parubat asanggia marhita kai boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hami rap doho keluarga nasida marolo-polo marlas ni roha mamujiho satokin na Tuhan mula bimahan na yang mula kay madapoto na kabagas nami asiro Tuhan dongani hami di perdalanan padaw kabataba padaw parmaran palas rohanan yan non boy pajupang doho takanawa wolongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuktuhi roha doho pikiran nami asa say masihol hami romar pungumar saur di joromon jalo matuhan ilhilik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan na amen di namarede hita laos tapa punguma pelean na paduahon marede mahita No
Yesus, urani juru roh hamba tulus, beta ihutkan wa Tuhan Yesus, sayunang ho surut be.
Yesus, sudah merunduri Tuhan Yesus, ihutkan aku dan Tuhan Yesus, dan Allah surut be. Di hamua manami nanami nuaik saha mahita tu acara pasahat tok kadia tuaka yanakon ni huriata na juara-juara dia kapar sikolanna mulai SD saha tu perguruan tinggi dohot hormat hupasahatami tikion tu seksi pendidikan ni huriata. Horas madihita saluhutna. Na hormati kami amang pendeta uluan nami, amang pendeta Ersitorus MTH, sudah dong aku parhalado, ama nami ina nami, sudah anakon nami na poso bulung, doho sudah anakon nami na menerima penghargaan hari ini. Terima kasih kepada Tuhan atas kesehatan yang diberikan kepada kita, hingga kita siang ini bisa bergereja di gereja kita ini dengan sehat dan baik. Tuhamuna amanami inanami ison anak kota sesuai dohot program ni Dewa Diakonia Seksi Pendidikan adong do program ni Huriata Mabahen memberikan penghargaan tuaka anak kota na juara sada 2 tolu yang lulusan dan yang masuk perguruan tinggi. Amanginang sude ruas ni Huriata kay Cibubur siak kita doi tuhita mole ate mai tuhata mole ate mai sudia ka amang padita nang parhalado na mabahen programon amang inang mole ate madihamu na tarlumobi akan kota noeng na toras namin adong dison na mendampingi anak kota mole ate mapangajari muna tuna sida gabe boy na sida juara sada 2 tolu Jala boy na sida masuk ke perguruan tinggi. Mudah-mudahan melalui seminar kemarin anak-anak kita semakin semangat, sukses ke depan. Boy na sida gabe cermin di mana mereka sekolah dan di mana mereka kuliah. Biarlah mereka anak yang takut akan Tuhan. Jadi amang inang mungkin anda mulu buka muna amplopi aka orang tua nami nadong akan akotaison unang maberek kamu gudang otikna. Tapi begitu senangnya Huria kita bikin program itu. Ipasu-pasu tu hatama Huria tahun asaboy muselamu tatingkaton mabai si palas niroha untuk anak-anak kita Ihuriata gape Cibubur. Biarlah gereja kita ke Cibubur pelayanannya sebangin bagus untuk hari-hari berikutnya. Untuk anak-anak kami yang dapat prestasi hari ini sesuai apa yang dikatakan Wang Pendeta kita tadi malam ya. Kuncinya keberhasilan takut akan Tuhan, gitu ya. Ditingkatkan ya, dipertahankan yang juara 1, dipertahankan yang masuk perguruan tinggi, yang juara 2, 3, ayo semangat supaya bisa jadi juara 1. Diberkati Tuhan anak-anak kami, panjang umur, sehat-sehat, jadi anak yang baik khususnya di HKIP Cibubur. Nanti kalian jadi generasi penerus, pengganti orang tua kita. Amin. Songonimai narohanami siak kami amang inang Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Hupasahatai matu ketuai Seksi Pendidikan majohon guar-guarnya ka silianota penghargaan. Moliate Tuhan memberkati. Horas. Baik, selanjutnya kami akan memanggilkan putra-putri kita yang mendapatkan penghargaan dari gereja yang akan kami panggilkan dari mulai peringkat 3. Yang pertama Ananda William Carlos LB, peringkat 3 dari week 2. Mohon dibantu untuk maju ke depan. Yang kedua
Ananda Maria Magdalena Timaida, peringkat 3 dari week 2. Yang berikutnya, Ananda Del Moses Axel Simanjuntak dari week 3. Mohon izin apabila tidak hadir bisa mungkin diwakilkan dengan orang tua atau opungnya juga. Selanjutnya, Ananda Darlane Piorensel Senge dari week 4. Selanjutnya, Almorado Krisinki Simanjuntak dari week 5. Selanjutnya, Ananda Kezia Joyce Morsi dari week 7. Selanjutnya, Ananda Daniel Eldrick Lucius Siagian dari week 8. Selanjutnya, Chelsea Aprilia dari week 10. Selanjutnya, Lukas Dwi Putra Ronatama Simanulang dari week 12. Selanjutnya, Merciano Timothy Manuel Situmorang dari week 12. Selanjutnya, Joshua Goklas Roha Limbong. Selanjutnya, Rani Evelyn Sianturi. Selanjutnya, Samuel Raja Marulitua Limbong dari week 8. Itu anak-anak kita yang mendapatkan peringkat 3. Selanjutnya kami akan panggilkan bagi anak-anak yang peringkat 2. Yang pertama, Ananda Ernesto Ramos Sabat Sidabutar dari week 1. Yang kedua, Depona Moira Sialagan dari week 2. Selanjutnya, Manuela Risdra Renata dari week 2. Berikutnya, Ananda Carolina Kristina Pitupulu dari week 2. Selanjutnya, Ananda Lois Tesalonika dari week 4. Selanjutnya, Ananda Daren Patar Tambunan dari week 5. Selanjutnya, Ananda Joan Semaya Abigail Rumah Horbo dari week 5. Selanjutnya, Alexa Moura Kristabel Simanjuntak dari week 5. Selanjutnya, Mikael Patardo Eksaudi Manihuruk dari week 7. Selanjutnya, Darel Aldrik Hamonangan Siagian dari week 8. Selanjutnya, Triarta Alicia Dumari Simanulang dari week 10. Selanjutnya, Mario Ezer Tampubolon dari week 11. Selanjutnya, Ananda Panya Arta Naulita Simanjuntak dari week 11. Selanjutnya, Ananda Trisni Kopa dari week 11. Selanjutnya, Ananda Berlin Ardika Jacqueline Hutapea dari weeknya tidak disebutkan. Selanjutnya, Ananda Kristi Felicia Marbun. Itu anak-anak kita yang mendapatkan peringkat 2. Selanjutnya, untuk anak SD yang peringkat 1. Yang pertama, Ananda Avariel Ripka Pania Sitorus dari week 1. Yang kedua, Ananda Juan Tama Panjaitan dari week 1. Yang ketiga, Ananda Natauli Abigail Kristi Sinaga dari week 2. Selanjutnya, Ananda Geriel Otniel Gapi Manulang dari week 2. Selanjutnya, Ananda Joshua Jeheskiel Hutapea dari week 8. Selanjutnya, Ananda Gracela Olivia Romauli Tobing dari week 11. Selanjutnya, Ananda Daud Beril Karnei Samosir dari week 12. Selanjutnya, Ananda Antoni Koji Iada Hutauruk dari week 12. Selanjutnya, Angel Abigail dari weeknya tidak disebut. Berikutnya, Ananda Mario Korin Pangaribuan dari week 6. Selanjutnya, Aldriko Mesak Alharon. Selanjutnya, Ananda Minar Nowela Putri Hutapea. Selanjutnya, Ananda Karmel Gerat Martindo Napitupulu. Selanjutnya, Ananda Miska Belisia Atira Sirait.
Itulah nama-nama anak kita yang mendapatkan peringkat 1 sampai dengan peringkat 3. Mohon izin kepada Amang Pendeta Resort untuk memberikan sipalas rohani Akayana Kota. Kepada yang diberi tugas mohon dipersiapkan. Ya, yang sudah mendapatkan turun satu tangga.
Ya, boleh turun satu tangga yang peringkat 2. Selanjutnya pemberian penghargaan kepada yang peringkat 3. Iya, demikian pemberian Sipalas Rohani Akayana Kota untuk tingkat sekolah dasar. Ya, demikian untuk anak-anak kami dipersilakan kembali ke tempat duduknya masing-masing. Silakan kembali ke tempat duduknya. Mohon dipandu. Silakan dipersilakan kembali ke tempat duduknya. Selanjutnya kami akan panggilkan anak-anak kami dari tingkat SMP. Mohon dipersiapkan lebih cepat. Dari peringkat ketiga kami panggilkan Ananda Febriana Angelina dari week 2. Selanjutnya kami panggilkan Ananda Kezia Maria Arcelia Sinaga dari week 4. Selanjutnya Ananda Jeremy Jordan Hutapea dari week 8. Selanjutnya Ananda Marcella Margaret Sinaga dari week 10. Selanjutnya Ananda Tobias Japier Simbolon dari week 10. Selanjutnya kami panggilkan dari peringkat 2 Ananda Natania Depina Sinaga dari week 2. Peringkat 2 ada di tangga yang kedua. Selanjutnya Ananda Waren Halomoan dari week 10. Selanjutnya Ananda Kristabita Basaria Abigail Simamora dari week 10. Selanjutnya Ananda Daniel Satria Mangaraja Gultom dari week 12. Selanjutnya Ananda Alexa Putri Lufinda. Selanjutnya Ananda Rosiana Olivia Sianipar. Berikut ini yang mendapatkan peringkat 1 jenjang SMP. Kami panggilkan Ananda Jepanya Liana Putri dari week 2. Selanjutnya kami panggilkan Ananda Eunike Yusniar Simanjuntak dari week 2. Selanjutnya Ananda Andreas Halomuan Siregar dari week 2. Selanjutnya Ananda Desmond Mutiha Siregar dari week 2. Selanjutnya Ananda Gabriela Renatauli Sitorus dari week 3.
Selanjutnya Ananda Felicia Asteya dari week 4. Selanjutnya Ananda Hosana Abrianti Raja Guguk dari week 8. Selanjutnya Ananda Gladys Ipana Hutapea dari week 9. Selanjutnya Ananda Exaudina Karisa Renata Manurung dari week 11. Selanjutnya Ananda Clara Diska. Mohon kesediaannya kepada Inang Dewan untuk memberikan penghargaannya. Amang Pendeta, izin Amang Pendeta juga. Ya, demikian pemberian penghargaan buat anak-anak kami dari tingkat atau jenjang SMP. Dipersilakan kembali ke tempatnya masing-masing. Selanjutnya kami panggilkan anak-anak kami yang mendapat juara atau peringkat tingkat atau jenjang SLTA sederajat. Peringkat 3 Ananda Dipa dari week 6. Selanjutnya peringkat 2 Ananda Farel Iuda Sianiper. Selanjutnya Ananda Glenn Mikael Hutapea dari week 9. Selanjutnya Ananda Risha Elizabeth Marbun dari week 7. Selanjutnya Ananda Naomi Felicia Marpaung dari week 7. Selanjutnya Ananda Rahel Aurora Sihotang dari week 6. Untuk Ananda Diva peringkat 3 sendiri di atas, yang peringkat 2 turun ke tangga kedua. Selanjutnya kami panggilkan anak-anak kita yang mendapatkan peringkat 1 tingkat SLTA. Yang pertama Ananda Ajriel Bramantio Pardede. Yang kedua Ananda Desni Tauli Dolok Saribu dari week 4. Selanjutnya Ananda Natania Febrianti Hasian Marbun dari week 5. Selanjutnya Alessio Godwin Hero.
Mohon kembali Amang Pendeta memberikan pengharganya. Satu. Ya, terima kasih Amang Pendeta. Untuk anak-anak kami yang SMA masih tetap berada di tempat, mohon izin kepada Amang Inang semua jemaat HKP Cibubur terkait dengan nomenklatur di program kerja anggaran HKP Cibubur bahwa anak-anak kita yang masuk perguruan tinggi negeri baik jalur SNBP atau SNBT juga diberikan penghargaan. Oleh karena itu kami panggilkan Ananda Kevin Fabiano Butar-Butar masuk melalui jalur SNBT, diterima di Universitas Brawijaya dari week 1. Selanjutnya Ananda Pransrepan Prayoga masuk melalui jalur SNBT di Universitas Jambi dari week 1. Selanjutnya Ananda Perdinan Soagamon Simanjuntak masuk melalui jalur SNBT di Universitas Diponegoro dari week 1. Berikutnya Ananda Ajriel Bramantio Pardede masuk melalui jalur SNBP, diterima di Institut Teknologi Bandung ITB Bandung dari week 3. Selanjutnya kami panggilkan Ananda Dipa yang masuk melalui jalur SNBP, diterima di Perguruan Tinggi Negeri Universitas Indonesia. Selanjutnya Ananda Axel Manuel Bisuk RM Manurung masuk melalui jalur SNBT, diterima di Perguruan Tinggi Universitas Indonesia dari week 12. Selanjutnya Ananda Hans Rafael Silaban masuk melalui jalur SNBT, diterima di Perguruan Tinggi Negeri Poltekkes Jakarta. Selanjutnya Ananda Risa Elizabeth Marbun masuk melalui jalur SNBT, diterima di Universitas Negeri Semarang. Selanjutnya yang terakhir Ananda Iren Juwita Zipankaha Sugian masuk melalui jalur SNBT, diterima di Universitas Sumatera Utara. Itu yang tinggal di tempat. Bagi yang tidak ada namanya mohon kembali ke tempat duduknya masing-masing. Ya, yang tidak masuk di perguruan tinggi negeri baik melalui jalur SNBT maupun SNBP boleh kembali ke tempat duduk.
Iya. Songoni mana bui hupasata kami sian seksi pendidikan kurang lebihnya kami menghidup maaf mau liate. Dipersilakan kembali duduk ke tempat masing-masing. Di hamua manami nanami di namaredde hita bukuede 223 ayat sada laos jongjong mahita salukna 223 ayat sada. Bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silele na denga dohot na saulibasa na mauliutus hupasahatami masyan ni lehomitu hami pelean nami tuho sai jalo may gabe wap na hutsus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami peleanon patibulhok karajomu dito nga tonga ni huriam do di Portibion buhay maruhanami marhite-hite tordim asalam tadahami godang siloleo mitu hami asalam girgirhan madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaomu sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongo na di Banua Gijang leo matuhami sadario kangolua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho di dopat ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur ho madamena tutod di munabi amen.
buat anak-anak kami sekalian, anak-anak yang berprestasi, juara 1, 2 dan seluruhnya tinggal sebentar, jangan terus pulang. Anak-anak yang mendapatkan juara 1, 2, 3 dan UMPTN tinggal sebentar, jangan terus pulang. Terima kasih.